Mota Manu Foni fó ameasa komunidade iha tempu udan. Komunidade suku Saboria no Fahiria, inklui postu administrativu Liquidoe, munisípiu Aileu, preokupa ho korrente Mota Manu Foni, tanba difikulta komunidade no estudante sira atu bá eskola no asesu ba merkadu. Komunidade no estudante sira husi suku Saboria husu ba parte kompetente atu tau atensaun ba preokupasaun ne'ebé komunidade enfrenta ne'e, tanba Timor-Leste ukun an tinan 20 ona, maibé komunidade sei halerik nafatin ba dezenvolvimentu infraestrutura. Suku rua, termasuk SDMU balu preokupa maka ne'e, tanba tinan-tinan ami preokupa ne'e mota ne'e tanba esporte. Ami sente triste tebes. Bainhira tempu udan, ami tenke hasoru realidade ida-ne'e. Entaun, tanba kestaun edukasaun hanesan xave ba dezenvolvimentu, edukasaun mak importante, kuandu ne'e, mezmu ke situasaun ne'e hanesan ne'e mós, ami tenke buka meius hodi ultrapasa husi situasaun ida-ne'e. Iha hanoin, na'i-ulun sira, se ita temi dehan edukasaun mak xave ba dezenvolvimentu, edukasaun tenke hahú husi baze, entaun, ami la husu ita-boot sira halo kedas aban ka bainrua, maibé ami husu tau tuir konsiderasaun. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun ho parte relevante, tanba loron feriadu. Tomé da Silva, GMN.